Tico. Sinta bo trankil y gosa di edicion aki di Trend Alert! Y e avance tecnologiconan ta hunto den un exposicion, un galeria, un IT gallery cu nos haña e oportunidad pa ta parti di dje. Y ora bo mira kico e avancenan ta, bo ta puntra bo mes, con up to date abo ta? Trend Alert! Trend Alert! Y nos como hende muher ta shop aña den aña afo n'e lugar aki pa su tremendo coleccion di sapato cu no ta limita nos n'e tamaño di nos cartera. Tambe p'e tasnan. Hopi bia bo ta lubida cu tal bes p'e pieza di mas chikito haci diferencia mas grandi, bo por ta cerca nan tambe. Moda, moda. Asesorio ta locual ta duna bida na cada pieza cu nos bisti den nos bida diario. Un pieza fiho di bo vestuario por transforma den algo totalmente nobo cu un simpel asesorio. Na Ladies Choice bo ta haya no solamente sapato so, pero un surtido grandi di asesorio pa play and match cune hunto cu bo vestuario. Sea bo ta busca cadena, rinchorea of tas pa combina cu sandalia, na Ladies Choice bo ta haya opcionnan infinito pa mix and match cu cualkier outfit cu abo escohe. Lo mas mihor ta cu un dama por encanta cu cada compra, den setsnan completo of individual na su gusto, y Ladies Choice ta haci esaki posibel pa bo. Ainda nos ta den temporada di colornan bibo, sea pa dia of anochi. Bo por hunga cu accesorionan di diferente color cu bo ta haya na Ladies Choice y asina descubri y traha cu bo mesun estilo personal cu cada pieza. Un estilo simpel sigur por wordo altera cu un cadena pa dunele un pop of color, manera e cadena aki cu ta bin cu su renchinan cu un set completo. Tambe maleta no super trendy pa bo biaha cu style. Ladies Choice tin scarves di diferente color cu bo por mezcla cu nan diferente flip flops y accesorio cu ta haci bo simpleza algo menos casual. Ladies Choice ta yanda na coleccion nobo e siman aki ainda. Pasa y shop cu smaak.